Rahina tetas gumanti muni. Merdangek kala sangkah gurnitantara. Gemuruh ikang bubar bala. Kepada Awan Ratu Parmita. Nrapati Yudistira. Parang Amuka Bima Sena. Nakula Arjuna Sahadewa Sawar Nemah. Rasa belah. Kang Mahétala. Penuh akrab. Sregap. Gumerbek. Nang telas. Ira pinten gati lawas kunang ikang kalanir. Hari Wiji. Kalanira kadi gelap, sumerasah, sumereping ngranglu. Praja menala. Om rep sahinganing Sang Hyang Pramana. Amun iweh tan keneng pangila-ila De Betara, ya juga tan keneng sesuunan. Apan sampun jangkep kanginetang. Ri pajangkepan Ira Sang Hyang Astadasa Parwa. Pangiket ira Sri Kresna Dwipayana Tatanawane. Mijil Sang Hyang Ringgit apan muni wet tinuduh deh Sang Hyang Paramakawi. Angiket ri kanang ikang punang tato carita tanana pawaneh. Ari sedek pipiraya, pipiraya. Angarcana ri kanang ikang pamantukan ira sira Sang Panceng Panawa samuha tatanana pawaneh. Dadi tesaksana mijil sira Darma Sunu ri sedek dinabe wada tekap cerakan ira makarwa. Tawalen pun tekap werdah. Samakana. Purwakaning punang ikang tato carita naranawane. Dadi tes kasauran nolih cerakan ira tanana pawaneh. Pasaur, saur sembah sira caraka tawale. Saur rirah. Kasaur rirah. Tan wane. Asinggih asapedak muni. Katalian dening bakti lawan asih maprabu. Oh, Ratu sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwagung. Widaging minakadi serda purun, purun titiang parekané itua. Ngariinin matur mantuka ri anggan buk padan Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Riantukan yan teka dados, yan teka dados inargamayang tatwa wedanan Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Wara bina kayeng lagi sakadi kamuda katingaling kemana gini. Awinaluyané kadi ipun I Sekar kailangan sari. Layu tatwa wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Yan bilih kangkat, yan bilih dados lungsur tunas titiang. Mangda niledang sakadi paragayané Ratu, amicayang bebaos nedunang wecana ring déwék titiangé parekané itua, mangda wénten anggén titiang pabeligbag ri sajeroning manah titiangé tambet asapunika, asapunika Déwagung. Ri wawah samangkana saturan Dé Palicaraka Kawana. Dadi tansah manera, manera yun sira si Darma Wangsa Katanawana. Uduh kita Pali, caraka tawalé. Mabener kaya saturan ta. Mendé, sira tuanta tatanana pawanéhan. Tisoketan surudan yun sira tuanta kaya mangkin. Apa ta mirmitan ta samangkan? Apan tanana wanéhan. Alumra ri kandang ikang werta Dwarawati sampun. Iya ta pamantuka ngelaraken ri kandang ikang parama moksa. Angin. Tatan wanéhan, tatan wanéhan caraka tawalé. Sanat riang Panawa juga samangkana, samuha panca Panawa, wenang pamantuka marwantaning swarga loka. Ngelaraken ri kandang ikang tri moksa, moksa, adi moksa kelawan parama moksa. Angin sadurung samangkana caraka tawalé. Apan ta kita pinaka ri kandang ikang caraka, wenang tumut pepareng ri tekap sira tuanta kaya mangkin. Aduh, Ratu. Pidaging menawi madaging pisan tetebag manah parekane tua kadi titiang. Inggihan prabawan Palungguh Cokor I Déwa. Indike ya Ratu sampun napi kawasane. Mirengang sakadi ida pamekas. Iraga ring Dwarawati sampun kakocap mangkin. Napi ta wastané moksa? Nararis mangkin Iratu wénten pakayun Cokor I Déwa. Cutetang titiang. Panawané sami jaga ngintinang ngamargiang indik tri moksané punika. Moksa, adimoksa, parama moksa, tan sapunika. Nah, nika pakayun Palungguh Cokor I Déwa jaga kamargiang. Raris. Sadéréngé punika napi malih jaga kakaryanin Ratu punika mangkin malih jujut pinunas parekané tua. Inggih durus Déwagung. Angin, sadurung ia samangkana ceraka, tawalén samuha jana makabesan ana marwantaning Indraprasta. Lamakana kasidaning yasa ngelaraken rikanang ikang darma kauripan. Juga kapertama kita ceraka tawalén tekap werdah tumut-tumut ngelaraken rikanang ikang darma kauripan. Nah, sapunika raris pailén-ilén. Sakadi sangé sajaga mantuk ring katanahé napi wastané katanah wayah aturang titiang. Yén sakadi ring aba lumrahang titiang, mangranjing Ratu Sang Hyang Paratma jaga ka swarga. Mangda puput pula palin anaké sané magelar darma kauripan kapatut anaké medal. Asapunika pakayun Cokor I Déwa. Nah, mangkin rauh titiang pakayunan Ratuné mangda titiang puput taler nglarang darma kauripané punika, boya ké sapunika pakayun Cokor I Déwa. Yugia, yugia caraka sawalén nrena waneh kaya saturan. Ma, kadiang punapa mangké yunta? Tumut apa tapuan caraka tuan? Inggih, Ratu, sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Banggiang ké yan amunika pamekas paicané Ratu ring titiang. Saking satepak betén waton titiang mamarekan ngiring Palungguh Cokor I Déwa, cuteté panawané sami. Titiang nénten nahen Ratu yadian rauh suka kalawaning duka tatak titiang. Ring sapangenika kéwanten pelengan niki Ratu indik darma kauripané puniki. Titiang jaga marembug dumun ring kaulan Ratu. Putra, pianak titiang kalih ring putra-putra druéné sané kantun ring titiang. Asapunika manah titiangé tamet. Oh iya, yan samangkana caraka tuané. Yugia mabener, yugia mabener kaya saturan. Anging agé saksana kita mangké atemu wirasa ri tekap sira caraka werdah. Inggih Ratu, durus Cokor I Déwa ngranjing ring kedatuan druéné. Banggiang titiang iriki ring jaba jaga mabligbag ring kaula drué. Ipun ni merdah nénten ya wénten sia. Yugia, yugia yayan samangkana. Pamuit, pamuit sira remuhun sira Prabu Darma Wangsa. Durus, durus mamarga Ratu. Luir. Sakanan dira. Lumampah. Sri Darma Wangsa. Lén pada Aduh, dah. Kemudian nani luung ba nani ditu nyongkok. Apa né kal pangenang nani ati? Makelo nani nyongkok ditu nyén kal ngabang kopi kema. Aduh. Dija waké kétoang di muka umum kuda ya, Nang. Mara timpalé nyongkok dok suba kadén ngantosang kopi. Mara timpalé masaput-saput kadén suba dingin. Jeg makesiab, surap ulun kalong wakéné, Nang. Dadi kéto. Jaga apa tiadané, yén dadi té oké ngindar gamayang. Rasayang oké, dinaut déning sarpa tan mandi, kéto rasa keneh okéné. Cara naké gutil lelipi sing maupas. Bener suba ya lelipi sing gutil, apa ya besah bener. Dong tekejut té bes kesanget kéto. Di ngrogotaning déning mong ketunan, cara naké sarap macan sing magigi. Tubin luung masih to. Yan nanang sarap macan sing magigi, kadung liu nyén macan pawah lakar nyarap. Apa ya kal mintulang bana macan to. Nah, dadi tekejuté bas kaliwat dadi kakéto, Nang. Ané cén ngranang kakéto. Ané cén ngranang nani tekejut. Amundut tuah pangandikan Ida sesuunan Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Ada pangandikan Idané buka busan to. Ané jani lakar makinkin pesan Panca Pandawané lakar nglarang ané madan parama moksa. Wiréh suba pragat wanenga dini di Mrécapada, to kéto pangandikan Ida. Ané jani pamekas satondéné to nah cai maka dadua, ada Paman Tawalén kalawaning Merdah. Apang sida ja lakar bareng makinkin ngundukang untuk mulih ka swarga loka. Lantas lén tekén kakéto, yén do yén Paman lén-lén jani beneké anaké mikén mulih ka swarga, Sang Hyang Paratma pang sida bersih. Patut nglarang ané madan darma kauripan. Oh, ané kanikan Ida sing darma kauripan to. Ané cén mapiteges kakéto. Nah, to nanang. Dadi kabelengek lantas unduké ngenehang to. Ané madan darma kauripan, darma artiné kapatutan, urip to kauripané di ukudan iragané suba idup. Uli lekad, uli raréné mara 7 bulan di sajeroning garba, ditu ada upakara yén iraga secara Hindu kéto. Nah, kéngkén adané raréné di sajeroning 7 bulan di sajeroning garba, upakara apa benehné to? Ato adané nang, yén manut secara satuan iragané cara Hindu to kéto pamekas jani. Yén raré di sajeroning garba mara 7 bulan ada adané upacarané to, ada mapagedong-gedongan. Mapagedong-gedongan adané to, krana magedong-gedongan, krana ada upacara pagedong-gedongan to sing ada lén. Pamekasé tujuané to ngilangang ané madan wateking uni. Manusané pang da kalinggihan uni. Oké, to tujuan. Ané mapiteges uni kuda ada liun uniné to. Liun uniné to sing ada lén to. Uni raksasa, uni lubak, uni bukal, uni lelipi, to kéto ané ngrangsukang awinan ada. Macihna pesan di raréné to lekad, anaké cerik. Yén ia manyonyo, yén kereng makiud to uni lelipi. Malilit kakiudan iané. Yén ia manyonyo lantas ngidem bin sada ngisi nglanting, to uni bukal to. To uni raksasa to. Oh, bilang nagih nyonyo to jerit-jerit to uni raksasa adané to. Bener. Pragat lantas ban ngitungin nunduk anuné to. Upakarané to dija aturang. Ditu aturang di tukadé to. Oh, pagedong-gedongané to. Ané duduk, sing ada lén wantah kalumpuné to duduk wiréh to kalinggihaning darma. Apang ada tongos iragané ngundukang kadarman to kéto. Aduh, uni daha, uni kalumpuné to tongos kadarman. Nah, kéto pamekas. Liwat tekén kéto ada lantas suba lekad raréné to madan ada keda karmana samkara, ngis karmana samkara, yata karmana samkara. Ané madan keda karmana samkara, mabanten dapetan iraga di mara lekad. Bertegas banten dapetan to, wiréh dapet. Raréné to dapet lekad suba genep maban. Sing taén reramané ngencotang ngaé kuping, ngaé cunguh, ngaé batis to kéto. Jeg tegaé kén reramané awinan dapet raréné to suba lekad makuping, macunguh, mabatis kéto. Oto krana ada banten dapetan. Ada lén tekén kéto, ada lantas ané madan mabajang colong. Bajang artiné kasemaran, colong artiné ngemaling. Yén iraga panjak cara nanang oké kéné di jabana, yén iraga demen ngajak somah, sing ada panak lakar ngedigang kulkul, yén puri Ida Déwa Agung, yén Ida apa adané seneng tekén rabi, nepak suba gendongan nguntit di jaba. Yén iraga di jaba dadi panjak kéné sing kéto, awinan iraga ngemaling adané to. Jani raréné pang da nu gelah maling ada lantas upakara mabajang colong. Bajang artiné kasemaran, colong artiné ngemaling. Pang da nu raréné to gelah maling ada lantas upakara mabajang colong. Masimbul ban papah polong misi pangan. Oh, lantas pangané to macolék tampak dara, tampak darané to dasar swastika to kéto benehné iraga. Swastikané to simbol umat Hindu to kéto. Kéto iraga umat Hindu. Makamen papah to misi kamen papah to misi kamen putih kuning. Putih kuning to artiné pertemuan I Kama Bang kelawan I Kama Putih yén cara jani pertemuan sperma adané to. Aduh, kéto. Unduk kéto jani ané maparidabdab kéto. Nah, suba lantas tutug jani nanang madan kelih. Di kelih raréné to medek siti, ngenjekin tanah, jani ada upakara, mikén nyumunin, apa adané samkara sastra darma, melajah masastra, masih ada upakara, tutug kelih, ngraja séwala ané luh, ngraja singa ané muani, to kéto, ada masih upakarané to. Kanti lantas teruna, menék teruna, masangih lantas ditu. Oh, masangih pada lantas, sangih paragat. Masangih to, masangih ané nemnem ngetep gigi. Sing dadi lebihan. Artiné yén ané nemnem to nang, artiné wiréh manusané ni kaungguhan sipat, apa adané, sadripuné di déwéké pang ilang, awinan ngetep giginé nemnem. Musuh nemnem di déwéké sipat bregedegan iri ati kéto. Misuna to sorotan to. Ada benehné ilangang. Awinan maparidabdab iraga umat Hindu. Uli cén ngranang. Yén para resi, para resiné malu uli ngaé jaja suba kapimpin umat kénkén. Apang bisa ngaé jaja bendu. Bisa ngaé jaja bendu. Bendu artiné gedeg. Asal demen iraga tekén jaja bendu artiné demen ngledang gedeg. Pang da iraga gedeg, pang da sesai. Somah to pang da sesai bakat.